Lakini tatizo ni kweli usiposema, useme kusimamia uongo, madhara yako makubwa. Kweli unaweza kusema ndio uongo mdogo na usio na madhara sana, na hiyo tumezoea sana kusema uongo, kuzuia sisi tatizo gani, lakini kuna ukweli, kuna madhara kweli, na sisi tumezoea uongo uko mwingi sana. Ni kweli, si kweli? Ni mwingi sana. Hata tukiongea kwa upendo wa wao, mapendo daima, basi si vijana ndio mara nyingi kwa kweli tunaangaliana kwa kweli. Mara nyingi vijana anamwambia msichana asema kupenda kweli, hakuna mwingine duniani. Kweli, si kweli? Na kupenda na atakupa kila, afu mtu mwenyewe ana pesa, lakini anamwambia atakupa kila kitu na maisha yaendelee katika uongo fulani. Na bahati mbaya hata ndoa nyingi zimejengeka katika uongo. Madhara yake katikati ndoa zinapofikia huko mbele unaonekana ndoa zinavunjika kwa sababu hawakuwa katika hawakusimamia ukweli, kwa sababu mapendo ya kweli yanabeba usalama. Mapendo ya kweli yanavumilia kila kitu. Upendo huvumilia kila kitu, huvumilia. Lakini kama sio wa kweli, huwezi kuvumilia hata sekunde ya kwanza tu ya magumu.